les amis, on va souligner les sons O dans les pages 3 et 4 du livre de la semaine. On y va. Regarde les animaux de mots, dit l'oiseau. Oh, j'entends beaucoup de O. Est-ce que tu as trouvé les O? Il y a 3 O dans cette phrase. Essaye de trouver tout seul. Je vais redire. Regarde les animaux O. Est-ce que tu as trouvé celui-là? Si oui, bon travail. De mots O, dit l'oiseau O. Est-ce que tu as trouvé les 3 O? Bon travail. Il y a des agneaux O et des chevreaux O. Ah, EAU et EAU. Une vache, je n'entends pas de O, et son petit veau O. Fais attention au mot son. Il y a un O, mais je n'entends pas le son O. J'entends juste on comme oncle pompon. Alors, je ne vais pas colorier celui-là. Et des chevaux dans l'enclos. Je me souviens, les chevaux, un cheval, c'est l'animal préféré de Kayla. Je me souviens. Alors, je pense que Kayla va aimer colorier le cheval beaucoup. Que c'est beau! Que c'est beau! Je sais que j'entends le O ici. Dis l'escargot O. Tournez à la page 4, dernière page pour cette semaine. Regarde les végétaux O. Les végétaux, ça veut dire les légumes ici. Et les fruits. De Marjo O. Dit l'oiseau O. On a déjà vu le mot oiseau. Il y a des aubergines et des haricots O. Des roses jaunes. Des coquelicots et des abricots O. Près du ruisseau O. Que c'est beau! Que c'est beau! Dit l'escargot O. Et voilà les sons O dans le livre pour cette semaine, les amis. À la prochaine!